Karbi Jutang Jubat laso kepangcho along ladak alangli KCS maiphu alangli akai alamo laso aphuthak nelitum Karbi Longri Abirta pen si nelitum rat angno kevanji aphan si nelitum ladak alangli asai hem nelitum nanghumrilo. Ilitum chethan namelo, la non ili ove kimi atum sitame ili Karbi Jutang Jubat pen an kibir rangrang ahut alanglitum la KCS atum kepatirpi pon, chepaduk pon pen alanglitum penang an non abangke laso nongme ta Assam angkang along ta ilitum chethanlo, North East angbong sitame penang an angdeng an ledunlo. Lasi alanglitum laso amaiphu alanglitum kedo kethak lapen alanglitum laso alanglitum non keklem keboi kesung laso aphuthak ilitum lamthe si alangliphan ilitum lam arjupon si nang tangte. Tangte maiphu akhai, aphrangsi neli kachini kangtung aphanlo, nangli mahang kethek, konat havar aphan si nangli mahang kethek nanglo? Neli mahang kethek lake Rongkut, Selabu Rongpi arong. Halaso ahut ke Selabu Rongpi arong pupe, neli mahang kethek ahut ke Rongkut Sar Adho arong. Neli mahang kethek lake 1957, October chiklo kethom arni, 1957 October 3. Neli pirthe nanghachelo. Neli po amen ke Kalitang Sikari Kro, lapen neli pei amen ke Kalitang Kasang Rongpipi. Nelitum korte bang kethom lapen ingjir inut do. Neli henlo sopinso angbong aklengsi. Lapen neli bihek pen sitame keduk kelak kecholongle kejunlongle pensi neli kai ke neli kethon nang. Neli hem asangho along thangnat kachekidam lapuson athai ave. Laso ajok neli lo kecharlidun sitame bang apun bang achak an ke neli charlidun longledetlo. Neli Rongkut Selabu Rongpi arong le nemang neli mahang thek pusitame ahut isi 1960, 59 lapen 60, la ningkan hini angbong Rongkut along labangso sok thememe pu amen pen neli po atum pam keklo dam aphan pu Ronghang Chirpak Rongpi arong si havar endamlo. Ronghang Chirpak Rongpi arong havar ke-endam hadak ningkan kep an nelitum dolo. Lasi penang an atum neliphan Ronghang asor, Dandakata asor pu nangketin do. Athe neli hadak si keparong. Haladak parong ro bom ahut si neli lo ta kacharlidun kecheng. Neli lo kacharlidun alam jongsi pudamlo pulote ihin abang ingchingnek ta meme, ihin abang ining ta duk meme. Neli ahokpet, neli pei neli po atum lo nangpacharlidunji aphan thangnat avarsai ave. Avarsai kachetheklongle pen ajok neliphan lo ta nangpacharlidunji aphan nangtoi ta nangtoidundetlo. Amatsi Rongpi ahem neli mahai atum chelong nang mirak rak lo, chelong si neli kevidun. Amat laso chelong kevi bom ahut arnisi chelong ingbodet. Laso kechephere amat neli ajo chepangthang, cheharang song si neli chepapit. Amatsi Rongpi ahem neli mahai Longki Rongpi pu, alangli chingki mepik, neliphan nanghon-o. Alangli si nangridunlo, neli pei thanlo, laso so ke an, pine kaphere duk do aning chili pute thengpi angsong chepatujoi titi. Chehara rong si do, arong si angsong si do tahai. Mahada an vangsi neliphan nangpulo. O ong babu, neliphan donrap lapen rong si ke babu pusi nang. Ong babu, nangli vang-iknoi, chelong ke ingbodet seta ridunde longpo, neli thang nangpupe. Komatsi le arum nangsunlo. Puthot arni, laso chelong keridam ahut si neliphan, neli mahai bang pinkhatlo. Nangli aphrang pen ta lo si dun nang, school si charlidun nangji apotlo, lo si charli nangji apotlo. Chelong ke kevi kechokche. Seta non ta apor dolang. Lasi neli penap amat school nangthon nangpo pusi, Sambe Teron arong. Haladak isi Roman school kangpumi do, hadak si neliphan men nangthapdunlo. Amat chiklo jon throk an dun amat gorom bondho pu. Amat master ahem chedam abang avedet, ma school ta avedet. Laso aphi neli oso Cherok LP school charlidunlo. O hadak pen puthot aningkan ma Dendaghat LP school charlidunlang. Dendaghat LP school kecharli aphrang abangke Hansibini arong Roman school dak ako ningkan si dun la. Laso aphi si neli Danaghat LP school charlilo. Hadak ningkan isi charlidet aphi abangke nelitum puthot Rongkut chevangthuilo, lake 1972. 72 aningkan si neli puthot Rongkut along isi angdeng pen neli charlidun chenglo. Seta neli arta pen neli kacharli angdeng ke chetongtepin. Pu neli arta abang aningkan 15 bak dolo. Neli kacharli angdeng abangke isi angdeng. Lason vangbom vangbom si neli puthot Dokmoka ME school charlidunlo. Si ME school kecharlidun ese ahut neli penang an haladak school along hadak sir atum neliphan penang an kanghon do. Lasi neli labangso throk pass det pen throksi angdeng mane high school kelutdunji aphan admission pu ke halaso ahut abangke thang a-fees pinangne. Seta kitap abang chenam nangji. Laso kitap kachenamji aphan hem kachevang ahut neli hem thangnat ave-ong amatsi neli kai dingpi aphan lo kacharli abangke ington nangkok. Lahelo lasi neli ke, neli kai along abangke neli college pupu ke amahang ta neli theklong dalo. Pen high school aberenda ta neli teroi nulong kami kape. Seta koson pen lone, koson pen lone kadokave Karbi arat atum akanghon, Karbi arat atum ahirjume, labangso nangkepi pen neliphan, neli Cooperative Farming Society senglo, Cooperative Farming Society pen longle kepajok asai neli klemlo. Laso pen aphi 1986 pen Karbi Anglong Hemprek kehang. Laso Hemprek kehang along neli cherapdunlo. Hemprek hangbom ahutsi puthot neli Cooperative Farming Society ako sengthu. Lapen 1992 aningkan abang neliphan Bokolia Havar Amei, mane Karbi Cultural Society Bokolia Zone along neliphan amei pu nangpilo. Laso nangpidet pen aphi puthot neliphan 1997 aningkan neliphan koson kopi tong nangkatheklongle chechinine-lo, seta kadokave pulo nangle abangke Central Committee along vang nangpo KCS along. Pusi 1996 aningkan abangke neli Central Committee co-opted neliphan nangponlo. Pen 97 aningkan abangke neliphan kongchunbang arpu nangpilo. Laso kongchunbang arpu neli 1997 pen 2006 an neli kongchunbang arpu denglo. Laso pen aphi 2006 pen non an abangke neli meiphu arpu dengponbomlo. Lasi labangso neli Karbi Cultural Society lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso nangkacharibom pen neli nangkachetong. Penang an keduk kesung alam do. Ahut isi Karbi Cultural Society lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan rat chari laso anghan kebangthip ajok penang an katikuk thetang dolo. Seta aphi neli lapen neli pen klem rap neli jirpo atum chingvai chingsai keklem chepaduk pen, ke Karbi Jutang Jubat Asong ke isi Karbi khei asong, lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje ke lake Karbi akhei arong aje. Laso peman nangji, dak politics lapen dhorom puji ur-edet nangji pu laso akemang abang Karbi arat lapen Karbi akhei hamphang asong do-an atum nangcherap nangchetudunsi non pini arni an abangke Karbi Cultural Society lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan thangnat akatikuk ason abangke chetheklong nang raja asonsi do. Pen Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame penang an akerap longlo. Ahut isi akai Jayanta Rongpi CEM kecho ahut sitame alangli penang an nangcherapdunlo. Ladak Karbi People's Hall, lake Karbi akhei ajutang kirim kibi adim lo pu. Halabangso ahut 1994 aningkan si ladak Taralangso along Karbi People's Hall si nangkeseng. Si laso nangkeseng ahut ilitum kadokave chinipo tahai, alangtum aphan choro nangkok. Lake akai Dhorom Sing Teron, Doctor Sarsing Terang, Chandrakanta Terang, Robinson Kro, Jayanta Rongpi, Jotson Bey pen chenglok. Halaso ahut penang an alanglitum kachepaduk pen Karbi People's Hall alongle alanglitum si ritekanglo. Si labangso Karbi People's Hall alongle ritekangdet pen aphi non an labangso kapachingthur asai along non kedobom a-CEM akai Tuliram Ronghang pen chenglok, alanglitum team Karbi Anglong atum sitame angthun chimit pin pen ladak nangpachingthurji aphan penang an development scheme nangkedeng, Lake kadokave Karbi arat tame thekpon. Lasi neli ladak, neli kai alamo abang neli lapu-an chethan nangji ning hanghelo. Neli kai alamo aphuthak neli paklo ketok do nekai pu. Laso nekai pu alo pharcha abangke ma hithi longlongji. Ta non neli rideng along abangke ikdetlo, hithi along do tahai lang. Si neli mathalo, neli kai along pulote ladak isi angdeng piso neli theklong. Neli pu-an aningkan Karbi Jutang Asong amaiphu lapen akongchunbang nangdet pen aphi neli kopilo rat aphan neli paklang kangpo. Neli matha ning chibir thip. Neli apun achak ave lo, lo pharcha petokji aphan, kitap ketokji aphan neli thangnat apun achak ave. Seta penang an aporom kuthi, penang an atomo, penang an Karbi atum ajutang neli kethe. An ason abangke neli pirthe cheponpe, chom cheponpe, pirthe si bikai pu mathasi neli ketok nangpangchengsi Karbi porom alo, adam asan angdeng ajutang, nekai, ha ilong akai, lo-e apunsir, lapen non neli, ha, neli mahang kethek apirthe lo, dak Karkok pen ha Phuloni an adak, penang pen ningkan 45 aphrang neli kethek damlong. Haladak kadokave a-situation aphuthak neli isi novel ketok do. La non neli paklangji dokdoklo. Hala alo pharcha amen abangke lake Jok Ananglong Alongki. La non print alongsi dolo. Si thangnat ta ketheku kave pulote neli December chiklo angbong labangso alo pharcha neli paklang. Labangke neli kabor-i. Lalo. Anke la maiphu kehai, la nangli la cultural society lo nangli maiphu dengbom ahut sitame la nangli hem asor atum aphan nangli apor isi ko duri ason thai. Laso aphuthak lo nanglitum pipilo kesung kedo ke anta? Kesung abangke dolo. Muthe neli ladak kachoro kangtung nai abangke lalo neli chor. Neli hem asor. Neli khei ajutang keklem aphan neli hem asor, neliphan nangcherap unpo. Neli achiklo chiklo le hem damde sitame neli hem asor neliphan thangta nangpupe. Anparta neli somar atum, lapen neli somar atum, neli munpi atum, neli sopi atum, neliphan nangcherap un thepi. Jong hele hem tikuk do sitame, kesung keboi le do sitame, neli labangso khei ajutang keklem sikjit ahut lo pulote neliphan nangpatinte. Lapen chechak bor-idetji hem jong hele sung sita. Muthe neliphan ke isivet nangpu neli hem asor abangke nangli akaprek, nang akaprek anong no avedet nangpo. Lapen politics pathulongle. Lake neli hem asor nangpo langlo. Electoral politics, election thurdunlongle. Labang muthe neli hem asor neliphan nangputhi. Seta Karbi akhei ajutang apharman ke chithetikji anta klem. Athe nini ne lohai ta nangputekanglo ropot. Labang keklem chipatun. Lasi laso keklem along abangke hem ke lake tikuk temang ekai ta dolo, dorde pu kita dolo. Pen neli ta mathathe. Je ne hem la-an la-an nangji pu neli ta mathathe. Seta non neli abangke kechethekdam long abang lahenlo. Rat atum neliphan nangkanghon. Rat atum neliphan aman apeng nangkepi. Hala henlo neli khi neli dak do. Neli property lo pusi neli chematha. Neli hem asok asang atangka mahal le neli property kali. Neli property abangke la rat atum akanghon, rat atum aning nangkachethe, lapen rat atum neliphan nangkerap henlo neli property lo pusi neli chematha. Ante maiphu kehai, nangli la non la Karbi Cultural Society aphan anusang song kangtui ponji aphan nangli kopilo kemang do ke labang hai? Isi abangke lahenlo, nelitum non keklem ponbom abangke lahenlo. Karbi Cultural Society ke isi khei angthekpi, khei identity isi organization. Lasonsi nelitum peman ponlo. Lasi mo pen neli pulo je labangso Karbi Cultural Society lake political lapen dhorom labangsi ur-edet nangji. Si ladak abangke Karbi akhei okol Karbi Anglong chot pu alam kali, pirthe kedo Karbi aphan pangrum pon pen. Konat ma kedo Karbi atum akesung keboi. Non Karbi Anglong anangtan kedo Karbi atum penang an kesung keboi do. Non Arunachal le punoi, lapen Meghalaya le punoi, Nagaland le punoi. Si ahavar kaprek kaprek alongri kaprek kaprek, a-district kaprek kaprek kedo a-Karbi atum akesung keboi thetan. Halahai kadokave kachesong ponji aphansi nelitum chesong ponlo. Lapen ilitum labangso Karbi Cultural Society lapen ke Karbi Youth Festival ta pulo Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso achatai pen pirthe adang along Karbi akhei tame rengbomlang. Lapen Karbi akhei ta khei kangthim. Labangso nangkapahok ponji aphansi nelitum non abangke kengkam chijor ponlo. Mala? Tangte maiphu kehai, nangli aphrang pensi laso kemang do ma? Mane la Karbi akhei aphan la pangchu ponji, la lun bari ma le pangumji, lapu nangli akemang do ma aphrang ta? Hako abangke lapu-an kematha pon ke ave, kematha ponji ta jakong ta avedet tame jo, hosor abangke kachongdat chot si kedo. Seta koson pen koson le labangso arpu denglok pen aphi abangke neliphan arpu thetan nangtanglo asonsi do. Athe neli labangso Karbi Jutang Asong along arpu dengdet pen aphi abangke Karbi ajutang, Karbi aporom, Karbi aputhi, Karbi alun tomo kapareng nangji abanglo pu labangso arpu abang neli chinisi. Un-an abangke nangbor-ibomsi vangbomlo. Si ho hako pen abangke neli anisi laso klemji pu labangso akemang ke ave. Lasi laso along neli kadokave Karbi arat aphan jasemet pet ove kimi kethur me riso jam kachun neli ke lahenlo. Ajat asai le klem seta klemsit nangji. Padeng hoihedet nangji. Ahut pen ke kesung keboi doji, katikuk doji, ining oi meme doji, therak meme ta doji. Anta lahai akesung jongsi charsi lunlo pulo tangte, kopima kemang, halaso akemang abangke chunvekji. Lasi laso along kethur me ove kimi atum. Tangte maiphu kehai, la KCS nanglitum la klembom vangbom ahut, laso angbong pen nanglitum kesung kephu pon, pipilo nanglitum kesung phu ponbomlo abangke? Kesung abangke pudamlo pulo tangte, ajat asai le klem seta dihin amo mate. Tangka maha amo. Si tangka maha amo abangke laso kesung ke non pon jong la. Churung kachurek, kachurang kachurek. Lapen kethe keding atum nangkerapdun si klem ponbom. Ta salajong Karbi Jutang Jubat Asong atum emethang apuru pen kachepangcho pon un laso jakong abangke avelang. Si labangke kadokave a-Karbi arat atum jongsi nangmathadunde pulo tangte, nelitum KCS jongjong pen akamatha chot kechun pon un-eji. Lasi labangso Karbi Jutang Asong, labangso aphandar kapangcho ponji along abangke bangphutin a-Karbi arat arideng si do pusi neli abangke chinidam. Lapen bangphutin a-Karbi arat atumsi kopima methang akhei jutang aphan keparengji aphan adan adi nangpidunji. Hala abangke anuttin a-Karbi arat atum arideng si dolo. Si laso akerap abangke longponpo pusi neli Karbi arat along isi chiningrilo lapen ningthepon.